mengudarakan layangan, ini adalah remaja. Inggih, mangda sayaga, bentangang tali, cingak becik-becik, penyambung tali timang, terkadang wénten sané mabading masang timang, timang betén dados duur, petah. Aduh, kadang nomor aja mabading. Aduh. Sudah selesai semua, Pak Bung? Nah, sudah nih. Dengan sudah siapnya semua. Ya, ini dia dari kain. Nih, kan jati, walaupun wénten timang mabading, wau san tiang mapetenget, mapetenget. Banyak kotoran. Nggih, lawan, lawan, paling lawanan. Nak kesesuaian agak grogi, grogi, bisa grogi lu tuh. Sing grogi, bes ajak liu, masang nak ada saling kadén, nah. Ketimbang betén dadi petang duur, nah, jadi ulang, ulang, wawaan, paling nggih harum-harum, harum-harum. Dan yang berlari, hati-hati juga loh, nanti kalau jatuh sakit. Sebab jatuhnya di sawah ini nggak seindah jatuh cinta. Ya, apa bedanya nak ulung di carik, nak jatuh? Pasti berat ya, nyak Bagong kena ilalang, kena akar. Buktinya tiang, saya ngerasa jatuh cinta berat, berat sih. Berat rasanya tuh. Nah, ya tiang jatuh cinta, ya tiang tolak, kan berat ya. Berarti kan berat. Cinta bertepuk sebelah tangan, gitu. Berat. Kalau berat, belah nanti kadang-kadang lumpuh hati sih, wet, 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 gitu di tengah. Isi hancur, Mbok. Hancur. Nah, bisa, bisa. Nih, ngelayung dia loh. Arum, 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 sané jagi ngwangiin mungahin. Yang udah posisinya aman di atas udara, bisa bergeser mencari posisi yang lebih bagus lagi ya, Pak Tung, ya. Iya. Bagi layangan yang sudah mengudara dengan sempurna, ngiring cari tempat ngrereh genah sané becik, mangda mrasidayang tim panuréksa atau tim juri memberikan nilai penuh kepada layangan Ratu Ida Dané semeton sareng sami. Iya, nomor 244, 142, 241, 105, 208, 253. Terus ngrereh genah, niki sampun becik puniki kondisi di lapangan. Nomor 11 sampun mengudara, taler. Ngiring ngrereh genah niki becik, tim panuréksa dulu ini mangda mrasidayang memberikan nilai sempurna nggih. Sané wénten guangan pedas utawi kelés, kan tadi makayun nuturin terus. Kan tadi. Jadi yang ingin mengulang kembali kami persilahkan. Takutnya, karena waktunya memang masih ada. Sebelum nanti kita masuk ke talent. Yang penting iraga polih maliang-liang riki malayangan masalah magaté, guang pedas, punika bagian dari macentok. Ratu Ida Dané sampun uning aturan lomba puniki, sampun banget ngiring anggén genah maliang-liang. 235 kuning dengan warna kuning, subscribe, dengan unteng hitam, pemanis merah dan putih sudah mengudara dengan sempurna, juga diikuti oleh nomor 34 atau 314 gitu. Sudah diudara juga nomor 244, nomor 152, 142 juga sudah mengudara, 241 sudah menunjukkan kebolehannya. Ring sisi kauh taler nomor 249, 248, 247, 259 juga dengan nomor digitalnya sudah mengudara. Nah. Nggih, sané durung munggah, durung munggah, durung layang duéné, ya, kan niki sampun nampek menit jalan duéné. mangda prasida di wilayah guangané. Mangigel, mangigel, ulam sané ageng-ageng mangkin rauh ring ambara puniki. Ring panepi siring jagat Batubulan Pagutan Kulon, pamekas ring sawah Tungtungan. Ampun pas suéca Ida Betara iriki, mahawinan prasida mamargi pacentokan druéné ring rahina mangkin puniki. Karena semua layangan sudah mengudara, kita akan memasuki 3 minute silent untuk memberikan penilaian terhadap guangan. Satu, dua, tiga, 3 minute silent. Bagaimana? Bagaimana dengan juri? Ya, sudah mengacungkan jempol, bendera merah mengudara. Layangan Ratu Ida Dané sampun mendapatkan nilai penuh dari tim juri. Karena semua tim juri sudah pasang jempol, berarti sudah maksimal penilaian hari ini. Durusang tebenang layangan Ratu Ida Dané sareng sami ring kategori bebean kain puniki. Niki wénten semeton sané kehilangan kunci motor nggih, inayang selah-selahin sambil mulai layangan nanti ke Tanjung. Mangda kawayang terlebih kunci motor Scoopy. Nggih, motor sepatu, bos, japet berarti ngemanggihin jatuh di area rumah. Namun penting banget penting. Terus pada ningak barang mati juga sané barang berharga, dompet, HP, mohon dikembalikan ke sebelah panitia. Oke, suksma. Wantah suéca Ida Sang Hyang Bayu, Ida Betara Bayu, mapéca berhembus dengan sepoi-sepoi, madaging ngelinus kapak-kapak. Mrasidang iraga rare angon, macentok riki maliang-liang malayangan ring sawah Pungpungan ring genahné riki ring Pagutan Kelod. 59 kan di dauh lima nomor digital niki ja sempurna asal ada polih door prize gedé. Nggih, dan cada intip yang jelap yang menang tetap setiap kategori udah door prize yang turun dengan sempurna dengan kerja sama tim yang sangat sempurna. Mriki ja jebos, oh, nika terjun ke pertama dengan sempurna nggih. Yang pun sering pekiling, oh, nomor 94 juga menyusul. Suksma majeng nomor 94, sampun ngamelatin pariwara puniki. Dumadak dumadik dunia pungkur malih wénten pacetukan dugi ring tiang ring lapangan. Ngiring, ngiring, oke, kau nomor 259 tapi mungkin. 259. Nggih, niki polih door prize. Turun ke pertama, boleh dengan sangat Semua. Ya, nomor 21 mulai bermanuver dan akan turun. 105 juga akan menyusul turun. Ring. Ya, 231 ring sisi kauh, taler sampun mau mendarat. Nomor 77, anak kuning, 206, 239. Oh, inggih puniki semeton saking Black Boar sampun mendarat dengan sempurna. Suksma Black Boar, hidup Black Boar! Suksma, akéh Black Boar yang betul layar. Terima kasih. Suksma. Nawak, operator, operator. Nawak. Ya, sambil menunggu layangan turun, kita akan melantunkan putu Trisandya, ya, kamu. Riantukan sampun dini tepat puniki ngiring.